So mi ta sa ku ta sa kiko e liña di posishon di Demókrata ta. Ta netamente lokual nos a bai na Eerste Kamer kaba, loke nos a bai na Tweede Kamer kaba indiká. Bo no por imaginá bo kon importante ta den situashon ku nos ta pa haña aliadonan ku tin akogida na Hulanda tambe, ku tin ku e pueblo di Hulanda tambe ta skucha, ku por trese e e e e brug entre nos ku nan. E ta importantísimo. Awor, si nos keda sintá na Boneiru kinanan, anto sinta deseá i spera ku tur kos lo bira mihó, ku deseo so e no ta sosodé. E ta tuma hopi trabou, e ta tuma hopi ora. Anto mi ta kere un di e kosnan ku sigur mi lo bai proponé den Konseho Insular pa próksimo bia ku tin un bishita di trabou asina di Konseho Insular, pa Konseho Insular invitá un of dos miembro di prensa pa partisipá huntu ku nos. So mi ke pa tur hende rekordá tambe así, no? Manera mi a menshoná, nos ta minoria. Pero dia ku nos ta den Kolegio Ehekutivo, mi ta kere ku boso ta kòrda, nos a bai Hulanda, nos a tene un perskonferensha for di Hulanda. Kiko nos tabata bezig negoshá kuné? Nos a sinta na Hulanda, splika presis ki nos a hasi. Nos mes, dia nos a bai reunion ku Tweede Kamer, nos a sòru pa wòrdu transmití. Awo atrobe, mi ta kere boso ta rekordá tambe último bia ku Eerste Kamer ta kinan nan, nos frakshon a boga pa e ta públiko. Otro miembronan a komo kere sin presentá, ya pa e reunion bai dor, ya pa e ta públiko. Nos ta di akuerdo ku mester di mas transparensia. Pero mi ta kere boso ta komprondé ku nos posishon semper ta ta pa tin mas transparensia. E lokual ku nos lo pidi no solamente prensa, pero sigur pueblo, pa ta nan tambe sòru pa buta preshon pa nos polítiko i mandatarionan komprondé ku nos mester ta mas transparente i duna di konosé kiko nos ta hasi. Pasobra si ta pa pueblo bo ta hasié, pueblo mag di sa tambe kiko ku bo ta hasi.